Mi ta kere nos tur, ata y apa, nos por ta sumamente orguyoso cu nos a surpasa tur expectativa, zowel cerca e cruise executivesnan, pero tambe e participantenan, esta e platinum membersnan. E reunionnan aki pa nos ta sumamente importante pa motibo cu bo ke tende tur bo winsnan, pero bo tambe kico ta bo improvementsnan. Ya, Aruba tin, mi ta kere manera nos a indica tambe, nos tin cu cierto puntonan tours, congestion tambe ta un parti cu a refleha y nos tambe ta busca solucionnan. Nos a keda score halto, un di e mihonan den Caribe. Y tur e ehecutivonan tambe indica cu nan ta experiencia y nan ta comprende pakico Aruba ta un destinacion preferi ora cu nan haci nan estudionan, nan mercadeonan. Aruba ta sali sea number un of number dos ta un motibo pakico Aruba lo mester ta riba un iterinario. Nos tin hopi perspective, entre entre otro Margaritaville cu ta interesa pa bin Aruba, si tur cos bay bon nan ta bin otro aña. Y nan ta buscando opcionnan tambe pa wak con nan por increase nan cosnan pa Aruba. So nan ta opera awor aki primordialmente for di Tampa, pero nos tin cu bisa cu Tampa toch ta un tiki mas leu. Dus pa bo yega e Southern Belt Caribbean bo ta bo mester mas dia y no por ta den un 7 day itinerary. November nos ta bai tin un first call di un barco nobo di Virgin Voyages. Virgin ta un di nan cu ta hopi popular, vooral anochi nan ta sende e I Love Aruba riba e barco. Dus si, y tambe tin otronan den pipeline cu ta den desaroyo pa 2027, 2028. Por ta nos por comparti tambe cu otro aña nos lo ricibi e Icon Class cu ta e Legend of the Seas di Royal Caribbean. Dus esey tambe nos ta preparando p'e. Dus. Mi tin cu bisa nos ta sumamente contento, orguyoso di pull off un PAMAC asina exitoso. Esaki ta tin un acogida record, mas cruise executives como nunca y mescos tur e platinum members cu a yega tambe over di e ultimo dos dianan ta un record. Dus Aruba a set e bar hopi hopi halto pa e siguientenan. Hopi mas enfoke riba sostenibilidad, palabra dificil, pero y wak con nos por traha hunto cu otro, mundo crucero, mundo stayover, Aruba en general como destinacion, kico nos por haci conhuntamente pa nos wak, ok, Kiko por bin bek na nos? Kon nos por traha mas sostenibel? Kon nos por balansá mas e, e, ban bisa, e fluho di pasahero ku ta biniendo pa Aruba? Mi tin ku bisa ta tin ehekutivonan ku a bin Aruba promé biaha òf despues di hopi aña i nan a wak un kambio hopi, hopi grandi. I ya, nan eksperensia di e dianan awe, lokual nos a brinda pa nan ta ta un unico y tur hende ta mane wow Aruba a set the tone, a set un record, a set ban bisa un standard hopi hopi halto anto esey nan ke wak. Y nos ta weta tambe cu e esunnan cu ta buscando experiencianan special, experiencianan unico na Aruba awor a haya un tiki mas sabor di kico tin pa duna na Aruba, kico ta e oportunidadnan na Aruba. So e otro parti cu nos ta bezig pa wak ta un balans riba e fluho di pasahero cu ta biniendo pa Aruba. Nos tin high season cu ta december, januari, februari, maart. Eynan ta high season di ban bisa nos stay over tourism pero tambe di crucero. Anto nos ta bezig pa wak si nos por balansa un tiki mas e cruceronan bin na juli, augustus, september. Bon, e siguiente PAMAC ta otro aña na juni atrobe. E destinacion no ta no ta conoci ainda, pero tur ta indica cu Aruba a pone e nos a set up un bar demasiado halto, dus na na tur ta curioso si e otro destinacion por bay Meet the expectation meskos ku Aruba a kabi demostrá. Si nos tin FCCA Cruise Conference, esei ta tuma lugá na Puerto Rico na òktober. Mas ku klaro nos tambe ta bai pa partisipá i sigui e desaroyonan.